บ้างทำทุกอย่างโดยให้สัมพันธ์กันหมดก็คือการออกแบบรายการออกแบบตัวละครออกแบบแบ็กกราวด์ออกแบบรายละเอียดต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการวาดโครงสร้างมีขนาดเท่ากับที่เราจะนำมาสร้างเป็นผลงานจริงๆซึ่งก็รวมไปถึงภาพนิ่งต่างๆหลังจากนั้นก็จะนำมาถ่ายด้วยกล้องซึ่งทำหน้าที่ต่อภาพให้เคลื่อนไหวได้และหลังจากนั้นก็จะลองฉายดูในลักษณะของภาพร่างด้วยดินสอซึ่งจะได้เห็นภาพรวมของทั้งเรื่องนะครับหลังจากนั้นผลงานจะถูกส่งไปเกาหลีที่นี่นักวาดการ์ตูนจะใช้เวลา10 อาทิตย์เพื่อตกแต่งและทำเป็นหนังทีวีก่อนที่จะส่งคืนความจริงก็คือเราเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าถ้าส่งงานไปทำที่เกาหลีนะครับเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็มีสิ่งปิดท้ายเล็กๆน้อยๆดนตรีช่วยสร้างความรู้สึกให้กับตัวละครและบรรยากาศในฉากช่วยให้เหมือนจริงและเพิ่มความลึกมากขึ้นเคยมีคนพูดว่าดนตรีคือประโยคที่หาคำพูดไม่ได้เราแย่กันในห้องอัดว่าสำหรับการ์ตูนตอนนี้ผมจะทำให้คุณสัมผัส5 อารมณ์ภายใน13 วินาทีอาร์ฟ คลอเซนรับผิดชอบด้านการอัดเสียงดนตรีตั้งแต่ 20-50 ชิ้นที่เรียกกันว่าคิวส์ลงไปในการ์ตูนแต่ละตอนงานส่วนใหญ่กินเวลาราวๆ4 หรือ 5 วันถ้าผมทำ12-16 ชั่วโมงต่อวันนะครับสำหรับตอนนี้เรามีเครื่องดนตรีทั้งหมด35 ชิ้นความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของคิวส์ที่ต้องใส่ลงไปเมื่อเราเรียบเรียงคิวเสร็จประมาณเย็นวันศุกร์เราก็จะมาอัดเสียงดนตรีทั้ง35 ชิ้นลงไปในแต่ละคิวส์เอาละลองดู 3M11 และการอัดใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนักดนตรีจะไม่เคยได้ยินมันมาก่อนพวกเขาจะอ่านจากคิวส์เหล่านั้นเราจะซ้อมเล็กน้อยและอัดเสียงของแต่ละชิ้นและหลังจากนั้นก็จะเล่นทั้งหมดอย่างกับเคยเล่นกันมาแล้วเป็นเดือนๆเลยทีเดียวมันเป็นอะไรที่น่าชมมากหลังจากนั้นไม่นานรายการก็ถูกส่งไปยังห้องสตูดิโออีกแห่งหนึ่งเพื่อบันทึกซาวด์เอฟเฟกต์เราจะดูรายการเพื่อให้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเสียงไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าของเล็กๆเช่นลูกบิดประตูอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดเสียงแล้วเราต้องหาเสียงมาใส่จากนั้นก็จะบันทึกเข้าคอมพิวเตอร์ผมใช้ซินคลาเวียเป็นเครื่องเรียบเรียงระบบดิจิตอลเรานำเสียงเหล่านั้นมาบันทึกให้ตรงกับภาพที่มันเกิดขึ้นการทำเสียงเอฟเฟกต์คือสิ่งที่ท้าทายและก็น่าสนใจมากมีอยู่ตอนหนึ่งที่หัวใจของบาร์ตถูกควักออกมาI took a watermelon and cut a fist-sized hole in it and just rammed my fist in and pulled it out. You won't be needing this. There was probably 20 layers of sound that go to make up just one little scene. I usually get an episode 7 days before we mix it, and then it goes to air 2 days after that. Baby lady! Baby lady! What's going on? The pressures may be great, but when all the elements come together, the amazing final product makes it all worthwhile, especially for the audience. Baby lady, I want to get out! Next, where sitcoms go when they've been good. One of the greatest moments in the life of any sitcom is the night the 100th episode is produced, usually in its 4th or 5th season. You need to do 100 episodes to be syndicated. The network benefits from it being on the network. And then the studio benefits enormously from syndication. And then our company. Syndication means a show's entire library of episodes is purchased, generally for multi-millions, for the right to air the series in reruns.
In order to even make a run at the requisite 100 episodes, a sitcom needs the backing of the network and studio publicity machines. The publicist's job on a sitcom is to make the public aware of the show and its actors. It's extremely competitive now, so the quicker you get out there, the better. You have to find that unique angle and exploit it, get the word out on it, and convince the media that this is something worthy of reporting. I think sometimes people think being a publicist is free dinners, free lunches, lots of parties, glamour, hanging out with actors. There's some of that, but most of it is long hours, asking and begging people to do a lot of stuff they don't want to do. And it never hurts to have favorable reviews from a television critic or two. They can help drive a publicity campaign. You get the critics on your side, suddenly other people are paying attention. There is no way, for example, I or any other television critic has the kind of cosmic influence that will take a show off the air or put a show on the air. You can call attention to something. You can mobilize public opinion in a certain direction. I like to think of my job as being somebody who just gets people to think about television. Whether a reader agrees with me or disagrees with me is not important. Like everybody else, I love to have people agree with me and worship me and tell me how wonderful I am, but that's really not the purpose. The incredible fear among people who make decisions in the television industry is that someone will get bored after 20 seconds and switch channels. So they must do something that they believe will capture you, and they try to do something that captured you 10 years ago, thinking that it'll work again, and that's a problem. One of the issues with the sitcom medium is that it's a very staid, very phony, in a sense, situation. And the more real that the sitcom producer and director can make it, I think the more it can get over some of those hurdles. One way to make it seem more real is through product placement, where a company is paid to place actual everyday products into a show. What brand integration does is it basically enables the audience to empathize more with the characters. It makes the situation much more real. By using the baggage that the brand is about, you can learn something more about a character. A hit sitcom can be a tremendous source of profit for a wide range of interests. And only one thing can get in the way: cancellation. More devastating, however, is working on a show that never makes it to hit status in the first place. I've experienced every single twist of a television success that there is. The most painful thing in the world is watching something that should have been a success die. I miscalculated on the butane. If For Your Love doesn't come back, I'll be devastated. I'll be totally crushed. I probably won't go quietly. If it doesn't come back, you'll hear from me again. You'll hear from me again. There is little reason to believe that the situation comedy will disappear anytime soon, or look any different. For the sitcom as it exists now is not a whole lot different than it was back in 1950. 22 minutes, familiar faces, funny moments, and a touch of truth. Mom, I need to talk to you. People come home and they turn on the TV, and if you can take them away from their problems for 30 minutes, isn't that great? Sunrise. It's great. Sunrise, sunset, sunrise, sunset, sunrise, sunset.